Qaqortumi mittarfiliassaq misissuisoqaqqaartinnagu piviusunngussanngitsoq Inuit Ataqatigiinnit siunnerfigineqartoq partiimit ippassaq saqqummiunneqarpoq. Partiillu Siumup saqqummiussaq tusareerlugu IA-p mittarfissualiornissamut pilersaarutaareersoq suleqatigiiffiginikuusartik allanngortissimagaat maluginiarpaat. Uagut Siumumi sanaartugassat angisuut mittarfiit pillugit angisuumik pilersaarusiaq ingerlanneqarnerat aatsaavillunga isummagut allanngunngillat. Tallimanngornermi septembarip 14-ianni Qanorooq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Inuit Ataqatigiit mittarfissualiornissanut siunnersuusiaat ippassaq saqqummiunneqarpoq. Qaqortumi mittarfiliassaq misissuisoqaqqaartinnagu piviusunngussanngitsoq saqqummiunneqarmat Atassummiit isumaqatigineqanngilaq. Partiillu Siumup saqqummiussaq tusareerlugu IA-p mittarfissualiornissamut pilersaarutaareersoq suleqataaffiginikuusartik allanngortissimagaat maluginiarpaat. Qaqortoq. Tassa oqallisaanikuuvoq ukiorparujorujussuit. Mittarfissualiassat pillugit Inuit Ataqatigiit ippassaq saqqummiigamik Qaqortoq mittarfittaassasoq partiip kissaatigaa. Taamaattoq misissueqqittoqaqqaartinnagu mittarfiliortoqassanngitsoq oqariartuuteqarlutik. Tamannali Atassutip siulittaasuanit qungujuallaataavallaanngilaq. Qaqortumut tunngatillugu isummernera isumaqatigiinnanngitsorujussuuvoq, tassa siusinnerusukkut ukiorpassuanngortuni kissaatigineqarpoq Qaqortumi mittarfittaartoqartariaqartoq. Kangerlussuulli matuneqannginnissaanik IA-p kissaateqarnera Atassutip siulittaasuata ilassilluarpaa. Mittarfissualiassanulli aningaasaliinissanut nalilersuinerillu Inatsisartunit akuersissutigineqaqqaartussaammata Atassut isummersoqataanissaminut piareersimanerarpoq. Nalilersuinerat taakkua pisartut pissapput, aamma Inatsisartuni sulinissamut tamaanga killittoqassappat pissangalluta suleqataajumaarpugut sunniuteqarniarumaarlutalu. Mittarfissualiassat pillugit Inatsisartuni suliat maanna ingerlareersut allanngortiterneqannginnissaat nunatta qitornaasa orniginartinneruaat. Inatsisartut sinaakkusiillutik isumaqatigiissutaannik toqqammaveqarluni suliaq una ingerlanneqareersimasoq allanngortiternissaa maannakkut uagut piffissaasorinngilarput. Inuit Ataqatigiit ukiup siuliani qinigaaffimmi naalakkersuisooqataapput, taamatullu mittarfissualiassanut tunngatillugu suleqataanikuullutik. 2200 meterimiinnaanneq. Taamaattumillu IA-mit ippassaq saqqummiunneqartoq pilersaarutaareersuniit allanngorsimasoq Siumup maluginianngitsuunngilaa. Mittarfiit pillugit sanaartorneqarnissaanut pilersaarutit angisuut suliarineqarnerani suliat maannamut killiffianni peqataaffigisimallugu massakkut allarluinnarmik isummerlutik taanna saqqummernerat soorunami nammineq partiit taanna akisussaaffigalugu siunertartut saqqummiuppaat. Ilulissani Nuummi Qaqortumilu mittarfissualiassat pillugit pilersaarutinik allannguiniaratik politikkikkut oqaaseqartartup aamma naqissuserpaa. Uagut Siumumi sanaartugassat angisuut mittarfiit pillugit angisuumik pilersaarusiaq ingerlanneqarnerat aatsaavillunga isummagut allanngunngillat. Inuit Ataqatigiit mittarfissualiassanut siunnersuusiaat pillugu Demokraatit siulittaasuat Niels Thomsen ullumi oqaaseqarsinnaannginnerarpoq. Nunatsinni kræfteqarlutik toqusartut nunani avannarlernut sanilliullugit marloriaataanik amerlanerusut innuttaasut peqqissusaannik naalagaaffiup misissuisarfiata aamma Kræftens Bekæmpelsep misissuinerisa takutippaat. Kisitsisilli 1983-imiit 2014-imut tunngammata nutaanngilisimasut massakkullu pissutsit allanngorsimasut Dronning Ingerip napparsimavissuani nakorsaanerit naliliipput. Taamaattorli peqqinnissaqarfik suli unammilligassarpassuaqartoq oqaatigaat. Una nalunaarusiaq pisoqalisimasoq taamatullu ullutsinni pissutsinik ersersitsinngitsoq uku nakorsaanerit marluk isumaqarput. Taanna misissuineq unippugut 2014-imi. Aamma oqarsinnaavoq ukiut kingulliit qulit imaluunniit ukiut kingulliit sisamat ineriartorpugut suli. imaanngilaq assigiittoq, 2010-mi taava ullutsinni. Malinnaasorujuuvugut tassami suleqatigivaat Rigshospitalet Danmarkilu taakku pissutsit atorniarlugit. Så vi får set på patienten, når han kommer i scanneren med det samme, så vi kan afgøre, hvad der skal ske med ham. Ja. Kræftimimmi nappaateqalernermi katsorsaariaatsit atortullu assigiinngitsut soorlu maani Qinguartaasarfiup pisinnaasai ullutsinnut naleqquttut napparsimavissuarmi atorneqarput. Ajornartorsiutilli arlaqartut peqqinnissaqarfiup nalaatarpai. Soorlu aasaq tusarparput peqqissaasunik amigaateqarneq pissutaalluni init ilaat matugallarneqartariaqartut. Oqarnikuugaluarluta tassa taanna una napparsimasoq qaammatit qaangiuttunut tikissaaq. Kisianni siniffeqanngikkuni taava ajornarpoq. Tassa taanna ulluinnakkut taanna ajornartorsiutigisorujussuuarput. Men jeg tror, hvis vi arrangerer det sådan, at de kommer direkte i scanner, når de lander. Kræfteqartut katsorsarniarneqartarneri eqqarsaatigalugit peqqinnissaqarfimmi maanna misissuinissamut katsorsaanissamullu periarfissarititaasut nakorsat naammagisimaarpaat. Amigaataasullu tassaapput siniffissat sulisussallu. Nakorsat peqqissaasut siniffissallu amigaraluartut nakorsat tamaviaarnermikkut iluatsitsisarput. Napparsimasut tikitsinniarlugu unammillarnartorujussuuvoq. Assigiinngitsorpassuit apeqqutigalugit kisianni qujanartumik aaqqittarput. Berthe Nielsen, Neriuffimmi siulittaasuugallartoq tamassa. Qujan. Kræftertut napparsimmaveqarfimminngaanniit sullinneqartarnerat ilissi kattuffimminngaanniit takusartakkasi naapertorlugit naammaginarpat? Inuit taamatut amerlatigisut toqqutigisarsimappassuk oqartariaqarpunga suli naammaginanngilaq. Tassa ajoraluartumik kingusinaarlutik paasisnittartut kræftimik amerlavallaarput suli pingaartumik Nuup avataani najugallit. Taavami nunatsinni kræfterlutik toqusartut ikilisinneqassappata qanoq iliortoqartariaqarpa? Nalunngikkaluarparput napparsimmaveqarfimmi sulisut ulloq unnuarlu sullittut aammalu ineriartortitsisut, kisianni takusinnaasunik ajoqutaralugu suli kisitsisit amerliartorput kræfteqalertartut. Taamaattumik immikkut iliuuseqarnissaq pisariaqarpoq. Qanoq? Soorlu assersuutigissavara qanga tuberkulose immikkut iliuuseqarfigineqarluni qaangerniarneqarpoq. Massakkut kræfti imatut inuit akornanni nalinginnaalersimatigivoq allaat pisariaqarluni immikkut suliniarfigineqartariaqarluni napparsimmaveqarfik kisimi pinnani peqataanani kisiannili inuiaqatigiit tamarmik, kommunit, nunap immikkoortui allallu peqataallutik. Soorlu aamma annertunerusunik aningaasanik pisariaqartitsisut takusinnaavarput tusaasinnaallugulu inunnik amigaateqarput, nakorsanik amigaateqarput. Suut pitsanngorsarfigineqarnissaat pisariaqarpa? Soorlu aamma nakorsaqarfiup kisimi imaluunniit maannakkut ikkallartillugu taakku kisimik kivitsinnaanngillat taamaattumik aamma pinaveersaartitsinerit aqqutigalugit paasitsiniaanerillu tamakku pisinnaapput soorlu tupa eqqaassagaanni meeqqaniit aallartilluni tupap atorneqarnerata killilersuiffigineqarnissaa taanna pingaaruteqarpoq. Berthe Nielsen, qujanaq. Ja, illillu. Inuit Ataqatigiinnit Kangerlussuaq maluneqassanngitsoq piumasarineqarpoq. Tamannalu Qeqqata Kommuniani borgmesterip Malik Berthelsenip nuannaarutigaa. Mittarfik takornariaqarnikkut ingerlalluarneqarnera nuannaarutiginninnerminut ilaatigut tunngavilersuutigaa. Nuummi Ilulissani Qaqortumilu mittarfiliortitsinissaq pillugu aalajangiisoqareerpat aatsaat Kangerlussuup siunissaa aalajangiiffigineqassasoq angallannermi naalakkersuisup Simon Simonsenip oqariartuutigaa. Tamannalu borgmesterip isornartorsiorpaa. Qeqqani inuussutissarsiornikkut ineriartorneq allanit soqutaannginnerusutut naliliinerusoq Malik Berthelsenip tamatumunnga tunngavilersuutigalugu. Nunat tamat akornanni arfanniarnermut ataatsimiititaliarsuarmi arfattassat nutaat Brasiliami pingasunngormat akuersissutigineqarput. Isumaqatigiissummi nunatsinni ukiuni 2019-imiit 2025-mut arfattassanut kissaatigineqartut tamarmik akuerineqarput. Tassani nunatta kangiani tikaagullittassat ukiumut 12-iit 20-nut amerlineqarput. Nunap inoqqaavisa arfanniarneranut siunnersuutamanut atuuttussaq ataatsimiinnermi saqqummiunneqarpoq akuerineqarlunilu. Qaqortumi inissiarsuup isaterneqartup sanaartornermi akuutissat ulorianartut asbest PCB-lu akorimmagit isaterinerlu pujoralatsitsimmat ulorianarsinnaanera isaterneqartup eqqaamiuisa ernumassutigaat. Ernumassutissaqanngitsulli isaterisut saammarsaatigaat. Blok E isaterneqarluni naammassiliivippoq. Betonnersuit sinneruttut ulluni kingullerni eqqaavissuarmut assartorneqarput. Isaterneqartup asbest PCB-lu akorimmagit isaterinerlu pujoralammat isaterneqartup eqqaqalaannguani najugallittitaata ernumassutigilersimagaluarpaa. Ja, astmaqarama ima aarlerilaarsimagaluarpunga kisianni imaattukuluunngilaq. Saammarsaatissaqarporli. Astmarpallaanngilanga qujanartumik. Isaterneqartup sinnikui betonit nivattaasuit atorlugit piiarneqarmata suli sapaatit akunnerini arlalinni pujoralatitseqartussaavoq. Tassa naammassiartorujoorpoq, suli ingerlarujoorpoq betoni taava piiarlugu. Akuutissallu ulorianartut ernumassutaasariaqanngitsut isaterinermi aqutsisup ernumasunut saammarsaatigaa. Betoniinnaq assartorpaat ukua PCB-lu asbestilu piiarneqareernikuupput Danmarkimullu nassiunneqareerlutik. Tassa ernumassutissaqavinngillat, betoniinnaviuvoq, pujoralaannaavoq, seeqqanillu cementimillu akulinnik. Akuutissammi ulorianartut sanaartornermi atorneqarsimasut ulorianarsinnaasut poortorluarneqariarlutik Qaqortumiit qimagutsinneqarisimapput. Tassa PCB Danmarkimi piuneerutsinneqassaaq kissattarlugu. Taava asbesti kommunip tigusinnaannginnamigit, inisseqartinnginnamigit Danmarkimi Aalborgimut nunap iluani assaallugit assaaneqassapput toqqorneqarlutillu. Betonit piiarneqartut eqqaavissuarmut uunga atoqqitassanngorlugit assartorneqarput. Aserorteriarluni nunagissaatigineqassapput eqqaavittaarmi. Inissiarsuullu isaterneqartup toqqavikua suli suliarineqangaatsiartussaavoq. Uku maskiinat ippassaq ajutuulaaramik ajutooqanngippata sapaatip akunnera pingasut iluanni naatsorsuutigaarput piareernissaa. Isaterinerullu naammassineqarnissaa eqqaamiuisa qilanaarilereerpaat. Ajunngitsuullaqaaq, aamma pitsaavallaqaaq eqqaamiuulluni suna tamarmi ersertik. Inissiarsuaq isaterneqartoq naammassippat suli inissiarsuarnik isaterisoqartussaammat Blok J isaterneqartussani tullinnguuttussaavoq. Tamannalu qaqugu pissanersoq massakkut oqaatigineqarsinnaanngikkallarpoq. Kiattup anorersuarujussuaq Florence Amerikami North Carolinamut ullaap tungaa annguppoq. Florence anorersuarujussuuinnarani sialuttaqarpoq. Anoraatalu sakkortussusaa sekundimut 42 meterimut uuttuunneqarluni. Siallingaatsiartussaanera peqqutigalugu sumiiffiit ilaanni imaq 4 meterinik qaffassasoq aamma ilimasaarutigineqarpoq. Taamaattumillu upalungaarsimasuullu kingulliit ulapingaatsiarput. Base po sa track nito, inaasahan nga natin na magla-landfall ito bukas. Anorersuarujussuaq alla nunarsuup illuani aamma aarlerititsivoq. Anorersuarujussuarmi Mangkhut Filippinerit avannarpasissuanut aqagu anngutissasoq ilimasaarutigineqarpoq. Taanna Amerikami Florencemut sanilliullugu marloriaatingajammik sakkortunerulluni sekundimut 79 meterinik sakkortussuseqarpoq. Filippinerimiut tuusintilikkaat qimigussuunneqalereerput, anorersuarmillu eqqugaasussatut naatsorsuutigineqartut 10 millionioratarsinnaasut Filippinerini Røde Korsimi siulittaasup Richard Gordonip The Guardianimut oqaatigaa. Mangkhut aamma anorersuarujussuuinnarani sialuttaqangaatsiassangatinneqarpoq. Anorersuarujussuaq Haiyan taamatulli sakkortutigisoq 2013-imi Filippinerinut anngummat aseruatiterujussuarmallu inuit 6000-it missaanniittut ajunaarput. Sisimiuni immikkuullarissumik ilinniarfeqarfinnillu arlaqartunit peqataaffigineqartumik ippassaq ullumilu festivalertoqarpoq. Festivali taaguuteqarpoq Nannup nukinga nukivut. Ammaanersiormatalu alakkaavugut. Meeqqerivimmiut, atuartut, ilinniarfinni assigiinngitsuneersut illoqarfimmiullu inuit 100 arlaqartut isiginnaartoralugit ippassaq ammaanersiortoqarpoq. Pikkunaq nuanneq suliaq taamaanngitigisoq naammassinneqataaffigalugu. Suliniut taaguuserneqarsimasoq Nannup nukinga nukigut ilinniarfiit arlallit ataatsimoorullugu aggustimili suliaraat nanorujussuaq 7 meterinit portunerusoq takussutissatut pingaarnersaralugu ukiunimi makkunani silaannaap kissakkiartornerani nanoq navianartorsiortoq maluginiaqquneqarpoq. Nanorsuaq qanorluunniit navianartorsiortigigaluaruni sila qanoq ikkaluaraangaluni ingerlaqqittarpoq. Kisiannili aamma tammartajaarpoq, tammartajaartarpoq. Imannak paasillugu silaannaap kissatsikkiartornerani tammartajaartarpoq, allaat illoqarfinni qanillisalernikuuvoq. Eqqarsaatigisanngikkaluarpara siullermik. Taava kisianni ersarissumik takutimmassuk eqqarsaatigilerpara aamma ilungersussaqassaaq. Nunatsinni Danmarkimilu ilinniarfinnit arlalinneersut Italiamiuni ilitsersuisoqarlutik suliat annertooq suliaraat taakkumi nukittuumik suleqatigiittoqarsinnaasoq takutinniarpaat. Tassami ikioqatigiinnikkut suulluunniit nukittuffiit nassaarineqartarput. Taamaalluni sunaluunniit pilersinneqartarluni ikioqatigiinnikkut. Oqaatsit apeqqutaanatik suleqatigiilluarsimasugut isumaqarpunga. Suliarujussuugami una. Tupinnarpoq taamatut naammassisut takullugu. Suliniut inuiaqatigiinnut tamanut saaffiginnittuugaluarluni immikkut meeqqanut inuusuttunullu saaffiginnippoq. Inuttut nukittuffeqarnerput eqqaamajuassagipput takutinniarlugu. Taavalu aamma ikinngutitaartorneq, suleqatigiinneq, taavalu aamma assigiinngitsunik suunuku kalaallit nukittuffigigigut, taakkua ersersernissaat. Tassa taanna pingaarnertut siunertarivaa. Suleqataasut nunatsinneersut suliaqarnerminni nukittuffitik suunersut aamma maluginiarluarsimanerarpaat. Nukittuffigut sorpassuupput, uumasut, nuna, qaqqat, Kalaallit Nunaanni imaat piusut, tamakku assigiinngitsut nukittuffigaavut. Pissarsiaqarnarpoq aamma soorlu inuttut akuerisariaqarpakka inuit allat iliuusaat taanna. Misiginallattaarami kusanarnerusumik suliarerusunnarluni. Suliniut Nannup nukinga nukivut kingusinnerusukkut Ilulissanut, Qaqortumut Nuummullu anngutissasoq pilersaarutaavoq. Tamakkuupput ullumikkut takutissinnaasagut, aliikkutassiaq KNR TV-kkut toqqaannartumik aallakaatinneqartartoq Unnugiaq tassuugu nalunaaqutaq arfineq-pingasuniit aallakaatinneqassaaq. Sapaatip akunnera naalluarisiuk unnussiorluarisilu.